Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer mäin neien Exercice op learningsnacks.de. Villmools Merci un d'Franziska an un de Fränk, déi mer bei dësem Exercice gehollef hunn. Moien, wéi geet et dir? An dat ass e Gespréich tëscht zwee Bouwen. Maan ech bësse méi grouss. Nee, geet net méi grouss. Ass de Maximum. An dann hutt der d'Äntwert A, B oder C. An hei ass et natierlech Mir geet et gutt. Ech sinn de Roberto a wéi heeschs du? A, B oder C? C, Ech sinn den Tom. Ech wunnen zu Esch an du? A, B, C, Ech wunnen an der Stad. Ech schwätzen Englesch. A, B, C, Dat ass e Land. B, Aha, kënns du aus England? An dann, Nee, ech kommen net aus England, ech kommen aus Amerika, vun New York. Vu wou kënns du? A, B, C, an dat ass natierlech, ech sinn zu Lëtzebuerg gebuer, den A. An dann, Ech wunnen zënter 8 Joer zu Esch. Meng Eltere schaffen zu Lëtzebuerg. Wéi al bass du? An dat ass B, Ech sinn 12 Joer al. Ech och. Komm, mir spillen zesummen e bësse Fussball. A, B, C, Ok, ech spille gär Fussball. An dat war et och schonn nees. Kréie mer nach eng kleng Medail. Ech setzen Äech de Link fir d'Spill hei ënnert dëse Video. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.